Anat tayo kakabsat. Sa tinuman ti ayan tayo nang ron na dagitay masakupan ti magawat na ito'y Bagyo Egay. Tapos ito dito Santa Cruz. Nadanom dito daya ti kalsada. Medyo dadakkel ti Karayan. So aganat-anat tayo. Dagitay nagtultuloy latta po ta medyo marigatan dagiti pagyanan napinpintas nga lumikas tayo nang ron dagitay na kwati Karayan apo. No haan nga importante tiruaren apo. Antay nga rumuaren. Antay di unag ti balbalay tayo. Ngayon antay ti kararag. Ay, mura dati waig dito medyo dakkel ti danumnan. Ito. Ito ya po. Yan na po. Nay. Medyo nabigpig sa angin dito. Ado tinamaan na. Nay. Medyo na ang angin. Nay, update. Gusto ya po na medyo napigpig sa danom na dito eh. Nay, minalin na dito sa bang. Medyo dakdakkel danom dito yun. Medyo Karayan. Ayunan tayo ti aganad. Ayunan tayo mati tultuloy tayo tagkararaga po. Sapay barbaring pumanaw na po tatan sa schedule na nga pumanaw iti Philippine Area of Responsibility. Medyo nagaro angin nagiti kakapsat tayo oray bagada nga agtalina at yun nagtibalay no kasapulan handa mabalinti ang rumwar para iti pagbiag nagiti kakapsat. Sayatan na ti Kapusan. Hindi munisipyo tayo apo. Adalat tagron-ron nga ambulansya kin nagiti kakapsay nagiti police officers tayo. Dati na dapat masapat tayo ambulansya dito nagkapudaya. Ito nakaparking nagkapudjay nakaparking data di Sibilya. In case of emergency tapo. Naka-alert na. Kuryente apo dati nga itsura na sigurado handa mo lang makarestore na kita kakabsat tayo agserserbi iti electric power tayo apo ginawat nagiging nararag apo. Iti manalon masapol mo nga pandagitakan dagiti talon da masawang dagiti tambak no marigatan da nagtartaragan ti animal masapol mga panda mangruot kananti taraken hanggang mabalingan damangan kotoran da ang karete padas tayo lang ihalis di jay kas jaman ayat da ang kalingad nagas jay madimat apo will be back apo.
phone holder tayo ga. Yun na saya at nagamak po. Isa pa ilaan. Angin. Ano na bigsan mo dito eh. Rinuros na ti bulong. Dati kinana ako. Hey. Nay. May isang akotoy. Maspak. Balandra. Ay talaga awang kuryente nukas tanay na. Ay bate basit dati karayan na po. Piksa na nga to. Nga to dati karayan ako. Ito dati karayan tibisalan eh. Dandani umapaw apo nagpigsa. Baring na umanan anod nga tartarakan dagiti kakabsata nga datapan pantar. Ito ti may sagamang bikbik ti makanyada piman iti tartarakan. Ni ganano mo dati. Nabagyo mo dati yung phone holder tayo. Piksa. Dito karayan tayo.